Fédora, lui dis-je enfin, en sentant que la dernière heure de mon ivresse était arrivée. Écoutez-moi. Je vous aime, vous le savez. Je vous l'ai dit 1000 fois. Vous auriez dû m'entendre. Que de maux j'ai souffert pour vous et dont cependant vous êtes innocente. Mais dans quelques moments, vous me jugerez. Vous souvenez-vous du jour où vous avez voulu venir au gymnase sans moi, croyant que je ne m'y trouverais pas ? Elle fit un signe de tête affirmatif. J'avais employé mon dernier écu pour aller vous y voir. Vous rappelez-vous du jour où nous fîmes une promenade au jardin des plantes ? Votre voiture me coûta toute ma fortune. Là, je lui racontais mes sacrifices. Je lui peignis ma vie, non pas comme je te la récite aujourd'hui dans l'ivresse du vin, mais dans une noble ivresse de cœur. Ma passion déborda par des mots flamboyants, par des traits de sentiments que, depuis, j'ai oubliés, et qu'aucun art, que le souvenir lui-même ne saurait reproduire. Ce ne fut pas la narration sans chaleur d'un amour détesté. Non, mon amour dans sa force et dans la beauté de son espérance, mon amour exalté m'inspirait ces paroles qui projettent toute une vie, ces cris d'une âme déchirée, et mon accent fut celui des dernières prières faites par un mourant sur le champ de bataille. Elle pleura. Je m'arrêtai. Grand Dieu, ces larmes étaient le fruit de cette émotion factice, achetée 100 sous à la porte d'un théâtre. « Si j'avais su, dit-elle. « N'achevez pas, m'écriai-je. Je vous aime encore assez en ce moment pour vous tuer. » Elle voulut saisir le cordon de la sonnette. J'éclatai de rire. « N'appelez pas, repris-je. Je vous laisserai paisiblement achever votre vie, car ce serait mal entendre la haine que de vous tuer. Non, non, ne craignez pas de violence. J'ai passé toute une nuit au pied de votre lit. « Monsieur !» dit-elle en rougissant. Après ce premier mouvement donné au peu de pudeur que peut avoir une femme insensible, elle me jeta un regard fauve et me dit « Vous avez dû avoir bien froid ? Croyez-vous, Fédora, que votre beauté me soit si précieuse ?» lui répondis-je en devinant toutes les pensées qui l'agitaient. « Ah ! J'étais ambitieux, je voulais vivre de cœur à cœur avec vous, mais vous n'avez pas de cœur. Oh, je le sais maintenant. Si vous deviez être un homme, je l'assassinerais. Mais non, vous l'aimeriez, et sa mort vous ferait trop de peine. Oh, que je souffre, m'écriai-je. Un jour, couché peut-être sur un divan, ne pouvant supporter ni le bruit, ni la lumière, condamné à vivre dans une sorte de tombe, vous souffrirez de maux inouïs. Quand vous chercherez la cause de vos lentes et vengeresses douleurs, alors souvenez-vous des malheurs que vous avez si largement jetés sur votre passage. Ayant semé partout des imprécations, vous trouverez la haine en retour. « Ha ha !» dit-elle en riant. Je suis sans doute bien criminelle de ne pas vous aimer. Est-ce ma faute ? Eh bien non, je ne vous aime pas. Vous êtes un homme, cela suffit. Je me trouve heureuse d'être seule. Pourquoi changerais-je ma vie ? Égoïste, si vous voulez, contre les caprices d'un maître. Le mariage est un sacrement en vertu duquel nous ne nous communiquons que des chagrins. Puis les enfants m'ennuieraient. Je vous ai loyalement prévenu de mon caractère. Pourquoi ne vous êtes-vous pas contenté de mon amitié ? J'apprécie l'étendue de vos sacrifices. Il n'y a que l'amour qui puisse payer votre dévouement, votre délicatesse. Mais je ne vous aime pas, et toute cette scène m'affecte désagréablement. Je sens combien je suis ridicule, lui dis-je avec douceur. Pardonnez-moi. Je ne pus retenir mes larmes. Je vous aime assez pour écouter avec délice les cruelles paroles que vous prononcez. Oh, je voudrais pouvoir signer mon amour de tout mon sang. Tous les hommes nous disent plus ou moins bien ces phrases classiques, reprit-elle en riant. Mais il paraît qu'il est très difficile de mourir à nos pieds, car je rencontre de ces morts-là partout. Il est minuit, je vous prie de me laisser coucher. Familiarisée sans doute avec les déclarations les plus passionnées, elle avait déjà oublié mes larmes et mes paroles. Je pris mon chapeau, je la saluai. « Permettez-moi, dit-elle, de vous accompagner jusqu'à la porte de mon appartement. » Il y avait une ironie perçante dans son geste, dans la pose de sa tête, dans son accent. « Fédora, monsieur,
Je ne vous verrai plus. Je l'espère, répondit-elle en inclinant la tête avec une impertinente expression. Vous voulez être duchesse, repris-je, animé par une sorte de frénésie que son geste alluma dans mon cœur. Vous êtes folle de titre et d'honneur. Eh bien, laissez-vous seulement aimer par moi. Permettez à ma plume de ne parler, à ma voix de ne retenir que pour vous. Soyez le principe secret de ma vie, soyez mon étoile. Puis, ne m'acceptez pour époux que ministre, pair de France, duc. Je me ferai tout ce que vous voudrez que je sois. Vous avez, dit-elle en souriant, assez bien employé votre temps chez l'avoué. Vos plaidoyers ont de la chaleur. Tu as le présent, m'écriai-je, et moi l'avenir. Je ne perds qu'une femme et tu perds un nom, une famille. Et le temps est gros de ma vengeance. Tu rencontreras la laideur là où je trouverai la gloire. Merci de la péroraison, dit-elle en retenant un bâillement et témoignant par son attitude le désir de ne plus me voir. Ce mot m'imposa silence. Je lui jetai ma haine dans un regard et je m'enfuis, aimant toujours cette horrible femme.